Lu kemari nggak bawa apa-apa, orang mau bawa makanan kek. Lu gua bawain mochi Itu lu kira-kira makanan segini nggak mau lihat badan gua gede kapan? Ah, si Paba ini enggak kak. Lu tahu kan di malam lagi lapar banget gua, kayaknya lagi susah banget ini. Minta menu sama begini. Gantingan. Ah, ah, bakal apaan lu juga? Gua punya temen sama-sama. Sama-sama apa? Susah-susah juga gua. Kayak dikit begitu mah enak gua kayaknya kan. Begini gimana? Jadi enggak? Iya. Iya. Coba deh Maksudnya kita kan bisa numpang-numpang nebeng, numpang makan apa ya. Numpang rokok aja boleh ngutang. Makan aja lah yang ada lah. Ah, Makan aja yang ada. ya sudah. Wih, lagi pada ngopi nih. Ngopi dari mana? Rokok aja ngutang. Ini ada nih mochi. Aku kan tamu, masa nggak dikasih kopi? Lu ngelunjak banget jadi tamu, maunya dikopiin mulu. Nah, kayaknya lu kok keringetan aja pengen berak sih lu ya. Enggak, ini panas aja. Udah mana kopi? Iya lu mau tai, ada-ada aja lu Ji. Datang-datang minta kopi bang. Kopi dong, kan aku tamu. Bikin lah. Tahu bunyinya. Biasaan lu mah. Tahu Lagi. biasaan. Ih, ih, mas rumah amit-amit, bating dah. Ini nih, gua punya cerita nih. Ah, lu cerita lu nggak bermutu. Kagak, bukan, bukan. Gua nggak bohong. Mau lu bohong. Ya, Katanya kan Jadi bukan begini. beneran. Kan temen gua nih, temen lu yang mana? itu yang di sono. Emang lu punya temen Ji? Punya. Buset, lu punya temen. Punya, temen gua banyak. Gimana lu? Lu mau main berdua doang. Iya, tuh gua makan Ini Ji. juga lu pungut. Ya kan? Enak banget dong. Weh, kita gak main Nih, berdua, dengerin gitu loh. cerita gua dengerin. Iya. Udah nih, minum gak? Enggak, udah cerita dulu dah. Cerita dulu. Ya udah. Kayak begini, gua dapet kabar nih. Itu dia kaya. Maksudnya dapat Jam kabar kaya bagaimana nih? Gua nggak ngerti nih. Gak tau gue juga. Lah, Nah, lu pas gua dapet kabar dari temen gua lagi. Ternyata dia main dukun. Tapi gua mau ngomong itu di mana itu dia teleponnya? Nah, ini gua kasih dia alamatnya. Buset, dia udah tahu rupanya bang. Gua mau tahu nih. Ya, jangan lu ngikut juga ya. Nih lu masuk nih ke lorong. Lurus saya tuh. Tak dulu lorong mana Ji? Lu kalau ngomong lu tahu yang empang gak? Yang punya juragan empang tuh. Belakang. Juragan Empang. Iya. Lu kayak lagu aja Juragan Empang. Lu bisa aja lu. Udah, handphone gua, temen gua nelfon. Dan gua pergi dulu ya. Iya, weh lah lu. Kok pergi? Ah, lu anak satu. Ah, goblok dipiara. Gimana itu? Terus bagaimana? Lu ayo kalau mau mah. Ah, Gimana? udah. Lu aja. Emang apa? Aku doang. Eh, cuma pada bego manusia. Begitu. Satu orang mau jangan bego-bego amat jadi orang. Atau dia mau begini aja. Iya. Merokok patungan, ngopi kagak, apa kagak. Iya sih emang. Mochi juga di mana? Ya susah amat hidup tuh. Banyak. Udah begini aja dah. Gua ikut gua. Kita ke sono. Ah, enggak, lu aja. Kita kalau gue yang kayak dewek kan, lu bagaimana? Mau lu jadi kismin seumur hidup? Lah gua enggak, gua mah. Ya. Atau mendingan lu ikut gua, Pak. Tapi dosa lu yang nanggung ya. Buset, dah udah gue dosa yang itu aja gue tanggung, Iya. begitu. Udah kita bikin tanda tangan dah, yuk kontrak. Iya, Hah? iya. Udah nih. Iya, lu ngikut enggak? Ah, lu mau ikut nggak? Tiga kan? Tiga, lu Iyalah, ikut. berasa daripada gue gini aja. Lu makan mulu sih, Bang. Enggak. Lu beli gorengan satu lagi, nemu di mana lu? Boleh ngombe. Lu lagi, yo. Susah aja lu. Kok gitu Bang? Eh, udah tenang. Bapak maling ngomong begini, dia Bapak. Lu dari belakang, ini lagi makan lagi makan. Wah. Lu jangan lupa. Udah mana nih? Gila banget sih, Mak. Lu belakang gua semua ngapa? Bukannya gitu, Bang. Takut banget Takut ini. gua. Lu pikir gua nggak takut? Gua udah merinding, gua juga sama. Lu diem-diem aja. Elah, Serem banget lagi. Gila banget. gua mana gelap. Gua juga bingung, takut salah jalan doang gua ini. Lu jangan pegang gua mulu, sih. Gua kayak tiang listrik dipegangin takut. Bang. Gua juga sama, gua udah merinding nih, set. Lu mana dong? Bang, gelap banget lagi. Emang juga gelap. Ada orang lagi, Bang. Takut banget nih, Bang. Lu ngapa lagi? Di sana, Bang. Gimana nih, Bang? Buset. Buset, celana. Bang. Gimana? Lu boleh lari juga lu. Banget, Bang. Bah, nyusahin lu, gua tinggal juga lu. Bang, Mana, Bang? Temenin dong. Bang, lu balik duluan deh ya. Harusnya dah lu. Mana, Bang? Gelap banget begini lagi, malah kepencil di celana. Aduh, takut banget. Mau balik udah di tengah nih, gue sendirian. Mau balik tanggung lagi. Gue mending ikut aja dah. Mbak, Bang Kubil, gue ikut aja. Takut banget, Bang. Tinggal sendirian. Tadi gua mau ngikut lu. Gue namanya takut gimana, Bang? Nyotin lu. Gue ikut aja deh, Bang ya. Ayo udah lu ah. Lu lagi pegangan gua mulu, kayak naik ojek lu. Kata gua takut. Gua juga takut. Lu kalau mau di tengah. Gua udah lu aja. Senter gua udah mau mati nih. Gua mau center nih, aduh. Jahat banget sih. Ya. Terus lagi. Lu buruan aja, lu mau kemana lagi? Gua juga sama, juga takut. Diem-diem apa? Bang, lagi Bang, ini Bang. Awas terus lu. Ngeri banget ini. Duh, Tempatnya. takut lagi. Galak-galak. Aneh. Apaan tuh? Masuk gua. Gua juga sakit tuh. Lu nih badan lu gede banget. Apa ya? Apaan lagi, Bang? Arung. Arung. Terbang doang misalnya. Mana, Bang? Aduh. Saya gini amat, Bang ya. Lu serem banget nih gue ini masuk aja gue. Serem banget, Bang. Ah, banget nih, Bang. Takut aja, Bang. Lu mau kemana lagi? Pulang aja gua. Berani lu sendirian? Iya, bodo amat lah. Udah terserah lu lah. Ayo, gua terpaksa cabut aja, Bang. Takut. Itu kabur. Kabur. Banget tuh nah. Udah biasa dia. Biarin lah. Dia nggak mau kaya kali. Nggak mau kali, dia mau miskin aja. Udah, udah kita nyusul dia lah. Ya, masuk. Kamu duduknya jangan rapat begitu, kayak suami istri. Sini, pinggir. Bisa, bisa. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Mungkin, Mbak, maaf ini kita. Ya, sudah. Saya sudah tahu kedatangan dan tujuan kalian kemari. Loh, saya kan udah ngomong, kok semua udah tahu. Oh, saya sudah tahu. Kalian sudah siap belum dengan persyaratannya? Syaratnya? Apaan syaratnya apa, Mbak? Besok malam kalian bawa tali pocong perawan. Datang lagi ke sini gitu, Bang? Iya. Tali pocong perawan. Gimana? Kalian sudah siap dengan persyaratannya? Siap, Mas. Siap, Mas. Ya sudah, ngapain kalian diam sini? Silakan berangkat. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Terima kasih, Mbak ya. Silakan. Ya. Udah, Mbak, kita langsung ke kuburan sekarang. Gila lu. Lah emang kenapa gila? Malam-malam begini kuburan. Lah emang lu mau siang, Mbak? Lu mau digebukin warga gara-gara kuburan lu gali nggak mau? Nah, kagak, takut gua juga. Ya makanya kan gimana lagi, satu-satunya jalan itu ya malam hari, Bang. Udah dah, ayo. Lu lagi. Kayaknya kurang nih. Kira siapa yang bilang ini pasar malam? Gue juga tahu ini kuburan. Mau gue bilang pasar malam apa? Lu aja kali. Lah, gue sampai di sini pulang gimana sih, Pak? Gimana dong? Ya terus lah. Bawa jalan. Emang nggak tahu yang mana bocah perawan yang mana kagak. Ya gua kagak tahu lah, Bah. Masa lu nanya gua? Ngaco aja lu. Terus gimana dong? Cari tahunya. Iya ya, gimana ya? Masa iya gua tanya satu-satu kan nggak mungkin ya. Iya sih. Terus gimana? Udah lu tenang aja. Lu aja bilang. Lah lu ngapa gua aja takut ampun. Enggak, gua nggak mau dah. Gua udah yakin gua nggak mau dah. Lah, Lu aja. Maksudnya bagaimana nih yakin nggak mau? Gua nggak mau dah, biarin. Lu aja kalau mau ini. Lah kok begitu, Pak? Udah lu aja. Enggak, gua nggak mau. Gua pulang aja dah. Pak. Weh, Pak. Bentar dulu. Lu mau kemana emang? Pulang gua. Mau pulang, udah nyampe di sini lu pakai acara pulang. Gimana sih lu? Enggak mau gua udah. Gua udah yakin nggak mau. Pak, gua kasih tahu sama lu. Daripada lu pulang lagi, gua tanggung jalan, Mbak. Enggak udah, gua positif udah. Pendirian gua tetap udah. Pulang, gua mau pulang. Lah, gua sekarang tanya sama lu. Apa? Kenapa lu mau pulang? Sedangkan menurut gua, kita sedikit lagi jadi orang kaya, Pak. Gua nggak mau gua pokoknya. Gua mendingan jadi orang miskin tapi berkah. Lu begini sama aja lu menyekutukan Allah, Bil. Iya juga sih, Bang. Lu sekarang mending istighfar dah, lu terlalu ambisi lu mah. Mau yang begituan. Udah besok-besok mah jangan ke dukun dah. Kita masih punya Allah, Bil. Wah, bener juga Bang ngomong-ngomong. Iya. Duh, terima kasih nih Sob. Emang lu kawan gua yang paling baik menurut gua. Sama-sama. Hah, kita saling sama mengingatkan dah kalau begitu mah. Iya. Tapi alhamdulillah nih, berkat lu gua jadi sadar. Ya udah. Bener apa kata lu dong? Ya udah, yuk. Kita punya Allah. Iya. Terima kasih Sob. Yuk. Oke. Pulang aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi buat teman-teman semua, semoga kalian semua sehat selalu di rumah. Amin. Ya. Amin. Kita berdoa juga buat teman-teman kita yang ada di sini, kru-kru sebakul. Amin. Di Kaleng Pasien. Amin. Kita minta doanya buat teman-teman. Kita minta doanya dari teman-teman kita semua, agar kita selamat dan demi kelancaran film ini, komedi ini, kita rela bela-belain ya syuting di kuburan, tapi kita dapat misi, kita dapat misi sama pencipta dan kita doain semuanya ya. Kita kirim Fatihah ya semuanya, khususan Fatihah semua. Ya, sekali lagi kita doakan untuk almarhum almarhumah, mohon maaf kami ganggu ya kan. Kalau memang kedatangan kami mengganggu, kami minta mohon maaf yang seluas-luasnya. Kami doakan semuanya dilapangkan kuburnya. Amin. Dan diberikan Amin. Keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih untuk buat kalian semua ya. Oke, Apa tuh? Jangan lupa kita dukung channel ini sebakul dalam channel tadi apa? Lupa. Dukung kita. Oke, terima kasih untuk semuanya ya kan, atas partisipasinya. Iya. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Wassalamualaikum.